Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Porbi, basuo baliak jo Asep Ayari di acara kegiatan kito di Porbi, Pekan Olahraga Buru Babi. Nah, kini ko Asep Ayari alah ado di Buru Alek Gadang di Maninjau, tapeknyo di Kecamatan Tanjuang Raya, Koto Kaciak. Ha, lah banyak tim-tim yang mamasang spanduk di Buru Alek kito ko, sanak. Salah satunyo Bintang 155 tim, Pet Kalamerah, New Galigo 33 tim Rusia, Bujang Bur K50, Niko Adrian, ha, ko dari Talawi, 77, OT, Onion Team, Bintang Love Padang, Rajo Arif Rahman, 077 Kota Sawit, Karawang, Remistel, 803 Jerman, ado PTL tadi Sorobok, ado, kalau ndak salah tadi Warga Leria Simabua, Wales. Masih banyak tim-tim lain yang turuik hadir memeriahkan Buru Alek Gadang di Maninjau ko, sanak. Baa keseruannyo dari aksi tim-tim bintang Sumbar maupun di luar Sumbar di Buru Alek kito ko? Jan di-skip, jan di-close. Silakan saksikan, nikmati, mudah-mudahan rancak hasilnyo. Sanak, jan lupo klik like, subscribe, samo aktifkan lonceng notifikasinyo untuk mandapatkan video-video terbaru dari Ayari Sport. Nah, check it out. Oke, sanak, kini Asep Ayari alah di box start Buru Alek Gadang di Maninjau ko. Nah, ko persiapan panitia, ko finishing namo ko. Lah mangabek pita atau guntiang pita yang akan dilaksanakan. Kak Uk. Mantap. Salam Porbi, Kak Uk. Salam Porbi. Kak Uk, ado bocoran nak, sia yang guntiang pita, Kak Uk? Oh, insya Allah kalau ndak ado alangan baliau mungkin 77 Talawi. 77 Talawi, Kak Uk. Kak Niko. Kak Uk. Tanyo ciek, Kak Uk. Dakek Kak Uk sini. Op. Ko Asep Ayari yang ngecek ko. Kak Uk. Yup. Iko persiapan ko kan, kalau ndak salah ko di media sosial awak, di grup-grup fanspage Porbi kito kan alah lamo nak ko. Iyo. Kami tentu harus batanyo-tanyo juo namo nak. Iyolah, iyolah. Persiapan iko ko alah bara hari yang matangnyo ko, Kak Uk? Matangnyo dari tuan rumah gitu. Dari tuan rumah bara? 4 atau 5 hari lah matangnyo, baru persiapan ko salasai sampai saat ini. Iko ko alah di apo lo nak, Kak Uk? Alah ditabeh lo dak? Alah digotong royongan. Alah digotong royongan dari masyarakat siko. Ko panitianyo banyak ko, Kak Uk? Ko panitia banyak. Ko bukti persiapan alek di Maninjau ko, ndak ajang coba-coba tu, sanak. Terbukti banyak. Ko banyak lai nak, Kak Uk? Banyak lai, banyak. Panitia kalau ndak salah tadi pagi Asep Ayari kamari nyo sadang carito-carito, panitia ko alah disebarkan sampai ka ateh tu. Sampai ka ateh tu masih ado panitia. Kurang labiah panitia seluruhnyo dari Sipangka, dari Agam, dari Sumbar, 160 urang. 160 urang. Sampai kini? Sampai kini apo sampai tadi malam? Sampai kini. Sampai kini. Dari pertamo. Lah sabanyak itu, kok ado jo yang macam-macam yo ko, ba carito lai tu. Ndak ado yang macam-macam lai doh. Kini kito baralek untuak basamo, ndak pandang gadang ketek no, ndak pandang kayo bansaik no. Duduak samo randah, tagak samo tinggi. Itu sanak dari Kak Uk, salah satu panitia Buru Alek Wisata di Maninjau ko, sanak. 160 urang, ado jo yang aneh indak kayak di yang sabalum-sabalumnyo, atau mungkin, wak raso ndak mungkin panitia lai doh lah, 162 dikerahkan, ado jo nan macam-macam lai. Ndak pandai wak ngecek lai tu, ndak, sanak. Adiak-adiak kito yang di Koto Kaciak, Tanjuang Raya, Maninjau ko pasti mendukung seluruhnyo. Bukti mendukungnyo, nyo siap jadi panitia. Nyo hadir. Hadir dan siap jadi panitia. Nah, jadi hadir bukan sekedar hadir. Keluarga kito, keluarga Porbi kito yang di Maninjau ko siap jadi panitia di Buru Alek iko. Siap memeriahkan, siap manjago, apapun hasilnyo, mudah-mudahan bagus, terbaik untuk berikutnyo. Oke, sanak, tu bukti dari persiapan panitia Buru Alek Koto Kaciak, Maninjau. Maninjau. Ka mulai juo acara sanak, kua. Tabara lah panitia. Nasi di siko ajo baru lah. Ado yang merah, ado yang hijau. Cuman Asep Ayari lo nyo mirah-mirah sirah lai. Kuniang ajo baru. Bantuak kunyik ajo baru lai. Tapaso basaba. Kalau mau basaba, pambagi rato. Kau tadi dapek apo kau? Dapek angin-angin apo? Kayaknyo diralat tadi atau baru? Oh, untuk yang guntiang pita? Guntiang pita pertamo, kalau ndak salah, yang ka-50 dari Payakumbuah. Ka-50. Eh, dari Sijunjuang. Ka-50 dari Sijunjuang. Ka-50 Sijunjuang. Iya. Ah, ya. Untuk guntiang pita. Untuk guntiang pita. Nomor 2, nomor 3? Nomor 2, beko. Di beko se caliak nah kau. Beko salah-salah sabuik lo beko. Iyo, salah sabuik. Dan lagian beko ado yang ndak maju nomor 2, nomor 3 no. Jadi salah sabuik beko. Iya, iya. Kalau untuk guntiang pita 1, 2, 3, 4, 5 siap untuk sertifikat. Sertifikat? Sertifikat apo tu, Asep Ayari tu ndak dapek dah? Ah, sertifikat Asep Ayari no cukuik sertifikat tanah. Sertifikat tanah tu iyo cak tu. Bialah, wah, iyo tu, bah. Pado sertifikat tu, cak sertifikat tanah deh, wah. Ah, tu ah. Ah, bisa lo gadaian. Bisa lo jadi piti. Ah, ko ado perwakilan dari Agam Payakumbuah. Ko contoh sertifikat, wak. Ah, ko lah ado sertifikatnyo. Contoh sertifikat. Weh, ACC DKI lah kalua, ACC DKI sakali, yo. Ah, ado di dalam ko kasadonyo. Oh, iyo lah lulusnyo, yo. Lah lulus. Lah lulusnyo deh. Ma yang ujian lah lulus ko lah ado sertifikat. Iyo, iyo, iyo. Asep Ayari ado dalam tu, nak? Iyo, optimis jo Asep Ayari. Oh, caliak tingkah laku atau pelajaran Asep Ayari tu dulu rancak atau buruak? Rancak. Nah, kalau rancak diagiah beko. Caliak lah rancak kalau Asep Ayari ko ndak bisa dipungkiri ko doh. Asep Ayari ko salalu netral. Selalu, bukan, apa namo, mengumbar-ngumbar kecek ajo doh, tapi dibuktikan. Dibuktikan. Ah, kan nampak di kau salamo ko. Iyolah. Mantap. Permohonan tadi lah mau sampai langsung ke Pak Ketua, Ketua Panitia. Alah sampai ka Ketua Panitia. Alhamdulillah, insyaallah Asep Ayari dapek baju buru wisata alek nagari baralek gadang di Koto Kaciak, Tanjuang Raya ko sanak. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Asep Ayari dapek sertifikat lah lulus. Nah, lah lulus di Porbi. Alun karajo lai lah lulus Asep Ayari. Ditulis nama dulu. Ditulis. Wah, agak ko. Lah salamo ko lah bara tahun awak maliput. Di siko. Oh, yang karajo di siko, yang karajo di siko bukti Asep Ayari tu alah lulus, alun karajo di siko lai doh lah dapek sertifikat. Berarti kan alah diapresiasi berarti itu. Tapi, walaupun baa ka baa, lah hadir sajo Asep Ayari di Koto Kaciak Maninjau ko, alhamdulillah. Alhamdulillah. Asep Ayari sudah lama mengabdi ke Porbi Sumbar. Ah, tu nyo. Sangat, sangat wajar dapat piagam. Piagam. Alhamdulillah. Dan Indo Sensor ndak? Dan Indo Sensor jan lai. Dan Indo Sensor tu nyo tarimo di ma tagak. Onde mande mantun lo. Nah, ko piagam untuak Asep Ayari langsuang dari panitia Agam, diwakilkan samo Mak Wen. P. Ande. P, ya? P. Ya. P. Spasi Ayari. A Y A R I. A. A, eh? Yo. A R. R I. Alhamdulillah. A. Sabanangnyo ati Asep Ayari. Ah, lah, ko bukti Asep Ayari alah lulus. Nah, bisa ambil sertifikat S2 lai. Alhamdulillah. Terima kasih Kau, terima kasih Mak Wen, terima kasih sado untuk panitia. Yang alah maagiah sertifikat untuk Asep Ayari. Mudah-mudahan sukses acara ko. Ndak sampai satahun doh, ko dapek duo kali satahun di siko, ko rancak bantuak arena ko. Iyo, insyaallah. Ah, duo kali satahun lah minimal. Ba tu di Mak Wen dah. Iyo, mantap. Ko arena ko rancak ko. Arena barasiah. Ditambah lo dapek sertifikat, tambah rancak dia. Insyaallah. Oke, makasih. Iya. Tim K50 sebagai gunting pita sudah sampai di box start. Disusul dengan tim Bintang 155, KTT 077, samo tadi sini. Nah, ko Bintang Love Padang. Ko dari Kopi Dharma Jaya. selesai dan langsung dibuka dengan gunting pita dari K50. Langsung dari K50. Langsung ka tapi. Nan salai 155. Tunggu, tunggu, tunggu. Tunggu, tunggu. Serahkan piagam dulu. Siapa yang menerima piagamnya? Yang menerima piagam. Jauh, jauh, ke mana? Oke. Penyerahan. Tim KTP, buka nomor 3. Satu, dua, tiga. Siap-siap, Talawi. Eps. Paniang. Tolong panitia dibatasi yang masuk dalam ruangan panitia. Panitia, tolong dibatasi yang masuk dalam ruangannya. Yo, tumbuk tu. Yang 50, ya? Hah? Lopes. Siap, siap, Lopes. Yo, yo, anu, yo dah. Yo, anu, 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 anu. Tolong, 130. Dharmasraya. Yang lubang gua. Jadi, setelah acara pembukaan ko, silakan kawan-kawan yang lain, silakan ka membuka taranak, boleh bebas. Oke, Love team. Ah, tu. Tapi dulu panitia. Nah, ini anu lo. Ah. Bintang Love Padang. Panitia, tolong, selain dari Love Team, tolong tunggu di luar dulu. Ampek baru. Ya, yang kalimo lah. Untuk yang kalimo, Love Team. Siap-siap. Tunggu situasi kondisif, situasi aman dulu. Alhamdulillah, taranak kawan-kawan kito rancak-rancak katonyo. Tajam, muah, muah. Tunggu. Ah. Tunggu, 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 tunggu. Dia salah sini. Tunggu, tunggu. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Dah masuk. Woi, balon cukup, cukup, woi. Dua, tiga. Lari, lari. Gadang, anu. Panitia. Ampek-ampek puluah balakang dulu. Ah. Ah, iyo, iyo. Ampek-ampek puluah dulu, ah. Ah, ampek-ampek puluah. Tunggu, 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 tunggu. Ya, ya. Ampek anam, ampek anam. Ya, silakan. Ampek-ampek puluah. Nah, aman. Oke, ampek-ampek puluah. Tunggu, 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 tunggu. Stop dulu. Ya, tolong ya, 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 ya. 1,20. Tahan lu, tahan lu. Tahan, tahan. Tunggu, tunggu dah, tunggu dah. Tunggu, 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 tunggu. Untuak 266. Beko, beko, Diak, di bawah dulu, Diak. Hah? Indak ado, tapi beko lah, naiak dulu yang sia yang partamo dulu, ma yang kabuting picah yang ma. Nah, yang ma buka dulu lah. Yang ka dibuka dulu nan ma. Panyarahan piagamnyo ko. Ah, tu angkek dulu urang. 266. Ah, naiak, naiak dulu. Tunggu, tunggu, tunggu lah. Wah, ka puncak, Bang, ka puncak, yo. Dari Pelalawan, ayo. Dari Riau. Halo. Anu, tolong panitia dijago, panitia. Dijago, ah. Stop, stop, stop dulu. Lokasi awak agak jauah, jadi mohon dijaga basamo-samo, jan bacakak-cakak je awak. Kito atur buka yo. 120 Dharmasraya. Laju. Tahan dulu, tahan dulu. Tahan dulu. Tahan, yang lain tahan dulu. Tunggu, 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 tunggu. Tunggu, tunggu, tahan panitia. Panitia. Tahan panitia. Capek. Yo, wah, yo. Ah, ko lah kamar ampek, yo. Iyo. Nampak, yo. Ko sampai ampek ko nyo. Sampai lah, apo, nampak ndak tu. Galang nampak lagi. Oke, tim selanjutnya Bintang 46, Batusangka, Mak Pales, Ratu Anjani. Siap, siap, 46. 46. Tahan, tahan dulu, tahan dulu. Mohon maaf, kami atur ko supayo ndak baserak-serak. Tunggu, tunggu, tahan, tahan, tahan. 46. Wah, keren. Tahan, tahan, tahan. The yellow jersey. Tolong tahan. Pensiun MotoGP, tibo nyo di Porbi lah kan. Kita atur jarak dulu, kita atur jarak dulu. Oh, Rossi ya. Beko dunsanak yang kami sertifikat, ketenangan dari Alek. Talok. Tolong hubungi panitia. Padang bana. Ambil dede tadi. Ini urang gapuk tadi, kan. Nampak. Lai, lai, Mak. Tu. Tu di Marawa Ampek ni, ha, tu. Wah. Tu nunggu lupa. Nunggu lupa. Nunggu kawan. Bagi yang paralu sertifikat, nanti tolong hubungi ambo. Yang tahu minta tolong. Ya, udah, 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 udah. 66. Panitia, tolong dibuka. Buka, buka. Capek, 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 capek. Cari aia dulu. Ada. Buliah buka. Buka lah kiri kanan. Buliah buka kiri kanan. Ya. Dibuka kiri kanan bebas. Jago taranak surang-surang. Bukalah kiri kanan, bebas. Tapi jago taranak surang-surang. Datang, semua sampai kucur, datang. Buka ka kiri dah, bawa ka kanan. Acara. Tahan sabanta, tahan sabanta, tahan sabanta, Dunsanak ambo yang ka mambuek piagam, tolong ka meja panitia. Alah, siap. Baa kaba di ateh tu, baa kaba di ateh tu. Baa kaba di ateh tu. Aduh, Tuhan. Ya, ya, turun semua. Ya, turun, turun. Di depan meja. Wales. Hei! Tahan dulu, anjing bacakak, tahan dulu, anjing bacakak. Susah dah lagi yo. Ai! Awas lagi deh, Kang. Susah dia susah. Ai! Ada panitia. Tu. Tu, tu, dia. Panitia, eh, panitia. Ada di dia. Wah, dalam dia tadi tak? Ya, tolong, tolong. Kan nampak deh, berarti. Yo, kodek lunak. Ya, itu kan. Ya, bede mundur, eh. Ada empat. Nah, ya Allah, ya. Tarik lagi. Dah! Yep.